Иахьа Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол 63 аҵаҩцәа рзыҳәан игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Аушьҭымҭацәа 11 шықәса инарзынаԥшуа, адырреи аҩызцәеи иахьдырҳаз рышкол гәакьа ааныжьны, хымԥада, аихьӡарақәеи ақәҿиарақәеи зцу рыԥсҭазаара амҩаду ианылоит. 11 шықәса рыҩныҵҟа ашкол аҭыӡқәа рҿы аҵаҩы идырҵаз, анаҩс еихеиҳаз адыррақәа роуп аԥсҭазаараҿы дымҩақәызҵо. Ашкол аҿы иухугаз ашықәсқәа ухашҭӡом. Еиҳарак раԥхьатәи аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьқәа ашкол аушьҭымҭа игәалашәараҿы еснагь иаанхо хҭысқәоуп. 10-тәи ашьхаруаа рышкол сынтәа иоунашьҭит 63-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә ԥшьҩык аушьҭымҭацәа ахьтәы медаль иаԥсахеит. Иахьатәи амш урҭ ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Аида Кәарҷелиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу, даараӡа бзиа иаҳбо ашкол аушьҭымҭацәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьа шәара шәзы игоит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, аха шәара иахьа шәанылоит амҩаду, амҩаду лаша, амҩаду цқьа. Шәыжәлар шәыланыҳәазааит, шәыԥсадгьыл шәагымзааит, мҩамш, ҳаҭыр зқәу аҵаҩцәа! Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа ашкол иалгаз аҵаҩцәа ирабжьалгеит, ирышьҭанеиуа аиҵбацәа рзы иҿырԥшыган иҟаларц. Насгьы раԥхьаҟа ишьҭоу аԥышәарақәа рыҭираҿы аманшәалара рзеиӷьалшьеит. Шәара шәызныло амҩа иацзаауеит еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, аха убарҭ зегьы риааира шәара ишәылшаратәы адырреи амчи шәанашьазааит. Шәышьҭахь иаанхо аҵаҩцәа аҵара агәаҳәара рцәымӡуа, агәабзиара рыманы шәара ишәыҵагылааит. Ашкол аԥсҭазаараҿы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы зҽалызкааз аҵаҩцәа иранаршьеит аҳаҭыртә бӷьыцқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Аусмҩаԥгатә хыркәшауа актәи акласс иалгаз ахәыҷқәеи аушьҭымҭацәеи аҳамҭақәа еимырдеит. Аҵыхәтәаны аҳауа иаларҵеит аҭынчра иасимволу хыԥхьаӡара рацәала анкьа ԥышҭарчқәа. Саид Џьарсалиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.